pagi dan salam sejahtera kepada semua pelajar yang ada pada hari ini. Adakah pelajar semua sehat? Selamat pagi, Cikgu. Cikgu. Sehat. Oke, syukur kalau semua anak didik cikgu sehat. Oke, sebelum kita memulakan kuliah kita pada malam hari ini, diminta seorang wakil untuk bacakan doa sebelum kita memulai. Diminta Afik. Boleh, Cikgu. Oke, dipersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Rabbi shrah lana sadrana wa yassir lana zunubana wa qina azaban nar. Amin ya rabbal alamin. Amin. Oke, seperti ada dalam slide cikgu, apakah gambaran awal berkaitan dengan tajuk hari ini, topik kita pada hari ini untuk kita pelajari, seperti gambar yang ada di hadapan lah, yang ada tanaman, Ada apa tuh? Sayur, buah, dan ada apa tuh? Wayar, Cikgu. Rasa-rasanya topik hari ini apa? Vertigasi rasanya. Oh, vertigasi. Yang lain? Sama juga itu, vertigasi. Oh, sama. Ya, vertigasi. Oke, berarti pelajar cikgu ini luas pemikirannya dan sangat eksplor benda-benda pertanian nih. Oke, memang betul apa yang dikatakan oleh semua murid-murid cikgu berkaitan dengan tajuk kita pada hari ini, yaitu dalam bab 5, reka bentuk sistem vertigasi. Oke, next. Oke, ini adalah reka bentuk sistem vertigasi untuk gambaran awal lah berkaitan dengan kaidah tanaman yang akan cikgu ajar pada hari ini, yaitu sistem vertigasi. Oke, kita masuk dalam definisi vertigasi. Oke, sistem vertigasi ialah satu sistem pembakalan air dan larutan baja ke zon akar secara otomatis mengikut keperluan tumbuh besaran tanaman secara berkasan. Di sini kata kunci dia adalah sistem pembakalan air dan larutan baja ke zon akar secara otomatis mengikut keperluan tumbuh besaran tanaman secara berkasan. Oke, murid-murid, itu adalah keyword lah. Mana tahu kan nanti ada soalan-soalan maupun peperiksaan nanti, pelajar bolehlah jawab. Oke, ini adalah istilah perkataan dalam bahasa Inggris, yaitu fertilization, pembajaan, dan irrigation, pengairan. Itu adalah istilah dalam bahasa Inggris lah. Oke, setakat ini murid-murid dapat ikut apa yang cikgu ajar? Boleh. Boleh. Oke, mantap. Itu adalah satu semangat yang perlu ada dalam diri seorang pelajar. Mesti fokus. Oke, next. Oke, sebelum kita lebih lanjut lagi lah berkaitan dengan pembelajaran kita pada hari ini, cikgu ada sedikit soalan untuk menilai sejauh mana tahap kefahaman murid tentang definisi lah. Oke, pada kenyataan di bawah, manakah yang betul berkaitan dengan definisi sistem vertigasi? Adakah E, adakah B, adakah C, adakah D? Oke, diminta pelajar secara volunteer lah, cikgu mau tengok untuk menjawab soalan nih. Cikgu, saya nak cuba. Boleh dipersilakan. Saya rasa jawapan yang betul C. C. Oke, yang lain? Bagi pelajar yang lain? Saya rasa C juga, cikgu. Oh, C. Oke, memang betul lah C. C adalah pembakalan air dan larutan baja ke zon akar secara otomatis. Berarti sepanjang cikgu mengajar tadi, cikgu dapat nilai dan cikgu dapat lihatlah kamu fokus dan memahami pembelajaran apa yang cikgu ajar. Tahniah semua. Oke, next. Oke, kita lanjut ke komponen sistem vertigasi. Ini adalah terdapat komponen sistem vertigasi, antaranya
adalah tangki nitrogen, tempat penyimpanan baja lah, dan penapis adalah tempat penyaringan benda asing supaya tidak berlaku tersumbat lah pada struktur komponen vertigasi kita yang kita akan sambung nanti. Soket sama, soket 90 derajat, pengatur massa, sama, ini adalah nama-nama komponen. Pump air, untuk pump air lah, untuk pergi ke media tanaman kita nanti. Injak penahan, pipe ladang. Cigu harap kamu dapat catat berkaitan dengan nama-nama komponen ini. Nama-nama komponen inilah mana tahu dia keluar dalam exam nanti. Sangat penting. Oke, next. Ini adalah komponen seterusnya. Terdapat polypipe, penyambungan L, penyambung T, soket sama seperti apa yang Cigu nyatakan tadi. Soket 90 derajat, polypipe 32 mm, penyambung lurus, T sama. Oke, Cigu mau tanya soalan. Apakah kepentingan bagi setiap komponen ini? Cigu minta Afik. Apa kepentingan semua komponen ini dalam sistem vertigasi? Kepentingan komponen ni, semua komponen tersebut tu dia dapat menyalurkan baja secara terus ke polybag rasanya. Oke, bagi pendapat yang lain, murid lain mana tahu ada cadangan ataupun apa kepentingan dia setiap komponen ini? Apabila dia kita satukan dan kita sambung-sambung semua, kita install Untuk melengkapkan saluran vertigasi tu Oke, supaya betul. dia mengalir ke seluruh polybag. Oke, tahniah kepada semua yang menjawab, murid yang menjawab. Memang betul apa yang kamu telah jawab untuk melengkapkan satu sistem vertigasi lah, supaya supaya pengairan ke baja, pengairan ke polybag sampai. Tahniah semua. Oke, next. Ini adalah gambar di hadapan ini adalah kayak sistem vertigasi lah. Kita nampak ada set penitis di sana, dripper, polybag, tube micro, nipple. Ini sangat penting di dalam sistem vertigasi. Murid-murid boleh nampaklah macam mana dipasang setiap komponen tersebut. Oke, kita lanjut. Kita next. Oke, soalan kedua. Namakan alatan dibawa dengan betul. Saya nak cuba, boleh tak cikgu? Boleh. Sila. Saya rasa jawapannya A cikgu. pH meter. Ya Oke, cikgu. meter. Bagi yang lain, atau ada yang ingin mencoba lagi, persilakan. Si. Oke, tahniah. Jawaban dia adalah si pengatur massa. Tahniah yang sudah mencoba, memang terbaiklah. Tidak ada salah untuk mencoba karena sesat jalan. Apa tuh pepatah Melayu mengatakan tuh? Malu bertanya sesat jalan. Nah, beginilah juga kalau kita menjawab. Supaya kita tahulah apa jawaban dia, pengatur massa. Oke, tahniah yang betul, yang telah menjawab dengan betul, berarti juga dapat nilai lah kefahaman, sejauh mana kefahaman setiap pelajar. Oke, tahniah. Oke, kita next. Ini adalah bahan sistem vertigasi. Bahan sistem vertigasi ini menggunakan media tanaman seperti sekam padi dan sebut kelapa lah dalam bahasa Inggris dia, kokopet atau campuran keduanya. Dia boleh dicampurkan keduanya untuk sebagai media tanaman kita lah, media menggantikan tanah. Seperti kita nampak dalam gambar ini adalah sabut kelapa, sekam padi. Oke, semua pelajar-pelajar, oke, masih bersama dengan Cikgu pada hari ini. Oke, Ya, cikgu. masih. Cikgu masih. Oke, terbaik. Tahniah, semua memang penuh dengan semangat lah. Itulah yang Cikgu mau tengok daripada pelajar Cikgu nih. Oke, ini adalah satu lagi pertanyaan, soalan ketiga untuk menilai lah tahap kefahaman pelajar berkaitan dengan
pembelajaran kita pada hari ini supaya cikgu dapat nilai lah sejauh mana kefahaman kamu semua. Oke, pada pernyataan di bawah yang manakah betul berkaitan dengan bahan media tanaman, media dalam sistem fertigasi ini? Ada yang ingin coba untuk menjawab? Saya. Sila, dipersilakan. Jawapan dia C. Sabut C. kelapa. Memang betul, tepat sekali Husna. Ah. Karena memang sabut kelapa. Selain daripada sabut kelapa, apa lagi? Selain daripada sabut kelapa, Afik ingin mencoba? Saya rasa C juga, cikgu. Sabut kelapa juga. Ya. Oke, betul. Sabut kelapa. Selain daripada sabut kelapa ini ada juga terdapat seperti sekam padi dan kita boleh campurkan keduanya sekali lah. Ketahnya semua bagi murid-murid yang menjawab yang begitu ingin menjawab dengan betul lah. Tahnya semua. Oke. Ini terdapat kelebihan sistem fertigasi. Saya minta saya minta Husna untuk bacalah 1 hingga 3. Okey, boleh cikgu. Oke, persilakan. Kelebihan sistem fertigasi. Yang pertama, mengatasi masalah rumpai. Yang kedua, kualiti hasil yang lebih baik dan bermutu. Dan yang ketiga, penggunaan baja lebih cekap dan jimat. Oke, merdu suara tuh. Oke, next, teruskan. Sehingga yang selesai. keempat, mengurangkan penggunaan racun. Yang kelima, modal pusingan rendah. Keenam, nutrien boleh dikawal mengikut pertumbuhan pokok. Yang ketujuh, mengatasi masalah penyakit bawaan tanah. Yang ke-8, menjamin kebersihan dan menghindar penyakit. Yang ke-9, tumbuhan tumbuh besar dengan lebih cepat. Dan yang terakhir, meningkatkan hasil pengeluaran. Oke, terima kasih karena membantu cikgu untuk membaca. Memang setiap kelebihan ini sangat penting lah dalam sistem fertigasi. Kita perlu ketahui lah, tahu suatu hari nanti kita membuat ladang ataupun terjun di dalam bidang pertanian, kita tahu lah kelebihan dia. Antaranya seperti yang kita tahu seperti mengatasi masalah rumpai sangat mudah lah. Habis dia berada dalam kawasan yang tertutup ataupun terbuka, kita mudah kawal masalah rumpai tersebut dan kelebihan-kelebihan yang lain. Take note semua, nanti mau tahu dia keluar dalam exam kita, terus kita boleh jawab. Next. Oke, kita sudah sampai ke penghujung sisi pembelajaran kita hari ini, walaupun dalam PDPR, tapi kita dapat laksanakannya dengan begitu baik lah. Terima kasih atas semua interaksi yang begitu baik dan respon yang begitu baik berkaitan dengan setiap pertanyaan cikgu lah untuk menguji dan menilai tahap kefahaman murid dengan soalan-soalan yang cikgu berikan. Oke, di sini terdapat link quizzes, cikgu akan letak di chat box ataupun di grup WhatsApp kita nanti. Cikgu akan beri masa dalam 20 menit lah untuk menjawab, dan mungkin selepas kelas ini nanti kamu boleh mula menjawab lah selama 20 menit selepas sesi kelas ini akan berakhir. Oke, dari itu saja dari cikgu. Terima kasih atas fokus semua tanya, dan saya akhiri dengan ucapan terima kasih. Sekian. Terima kasih cikgu. Terima kasih cikgu. Terima kasih, cikgu. Sama-sama.